Ntimuze mute umwanya ngo hariho abantu bamwe bavuga ngo ntibavuga rumwe na leta, bamwe bavuga bajya, ntimute umwanya. Nico turaza ko abantu birirwa baravuza urwamo. Abasore David bavuze ngo tuzotora uyu, nuwo nyine atorwa, abandi bareka kumutora, turabe ko atsinda. Twigire mu matora. Abavuga ngo uwo yiba gute, uwo kwiyiba, uwo kwiyiba gute, ko amajwi abarundi bose bafise amajwi amwe? Twese ntagire rero uwusamara. Umunsi hazogera tuja gutora, twese twigira ku bikorwa. Ku bwa ngingo twozinduka hakiri kare cane. Je navuze bandika ngo kuva 12, mbe dushatse ntitwotangura saa 9 y'ijoro kugira 12 tube duhejeje, duce twigira ku mirimo. Birashoboka, kuko ubu twe tubona ibikorwa, kuko hariho abantu bari bamenyereye gukamisha politiki ngo nzoronka igiti, ngo gira uronke ubuzima, ngo baza kuronka igiti. Kugira uronke igiti ugira umugambwe, uja mu mugambwe, ubu vyarafuditse. Turashobora kuvuga tuti amatora tuzoyakora kuva saa 6 y'ijoro kugira ngo mu gitondo duce twigira kurima. Hari ikindi gihugu nabibonye, abantu b'imitima ihagaze ntibareke guhagarika imitima. Hariho igihugu nabonye isanduku barizana ku ikomine hasigaye ukwezi ngo amatora. Wowe uzi yuko atariho uzoba uri, uca utora ugaca wigira. None nifitiye business igomba kuja kuragura muri Chine, nkabona iyo tariki sinzoba ndahari, usanzwe uca ugenda utoye ugaca wigira. None bibiki ko bavuga ngo barayiba? Wiba ivyo ufise, wiba iki ko amatora ari ay'Abarundi? Abandi bageze kure. Twebwe rero mu Burundi natwe tugire demokarasi y'akarorero atangora. Mu Burundi uzoza wumva umuntu ngo tubaze twicarire iki kibazo, twicare kandi turi mu rugendo, ngo banzuze ngo tuganire, aho utazi ko amatora azoba n'ivyo tinda kubiganira, ngo tubaze twicare ndoye dusibe gukora twicaye. Nta guta umwanya, mugabo isi yose abakwega ibirenge barabaho, ugenda ugafata ukuboko. Nk'ubu demokarasi ariyo batayumva aha, dutegerezwa kugenda tubafata ukuboko tuti ngo mwana wa mama tujane. Nta hariho nk'ubu bagira imitima iri mu mitwe nkajya jewe nico ndabijeje, nsasubira inyuma ntingo mwana wa mama tugende mu matora, ngo naho nja ngo no ngo bazubwire ko nzoyatsinda. Oya, hazotsinda umwe. Reka naho nyene no kuza murababwira muterega hari hahariwe wotsinda. Je migambwe ndayikeza ahantu umugambwe CNDD-FDD wabatanze ukazana umukandida kugira bamenye ingene bapanga umukino. Harya bari guca bagira umunsi mukuru bati turamenye akinuza vorafe, ubu turabonye uwo tuzokina, rero twipange. Nk'ubu barashobora carondera bati Neva ninde yomwigereka, bati turondere umuntu ahagaze ahantu na Neva azoca acunya. Bamurondereye, ntibicare nyene bagire congrès nabo bamara iminsi hirya twamaze turondera umukandida. Nabo ntibicare bamara indwi nabo bahiga umukandida azohiganwa. Hari uwabujije none? Emwe, jewe uwo bazocisha kubuhomba azaca mbarira. Narababwiye ni jewe umuntu bazohirahira ngo yavuze ngo ntazontora bakamucisha kubuhomba, uwo muntu tuzokorana. Uwuzokwitoza aremerewe, nta ngorane. Mugi gikuru ntidute yangumba, ntidusamare yangumba mu 2040. Jewe mbere naragarutse ndavye umuvuduko nka Butanyerera iriko mu 2030, je ndazi ko Butanyerera nta muntu atazoba afise umuriyoni kuri konti uko ndababona. None ufise igiti c'ivoka, none kivamwo angahe? Ubu ntimwataye kuhabona. None rero none twaherukana kera ngaha, aka ni kamaze umugabo agayamira n'aka kajayo. Naheruka kera, nawe naciye ndiramwo mbege ngo turaze dutere inkuru gatoya. Kandi aha ntihabuze akantu mugiye mutwaye kajanye n'inyifato duteza kwifata nk'abana bari mu muryango umwe w'Abarundi, bagenda baraba ico Imana yabageneye kugira ngo tugishikeko. None rero ndabakengurukiye mwese, Imana ibahezagire.